Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Awas lu berdua, gua uleg lu kalau ketemu sial dangkalan betoing sama kauk. Gua mau ditipu mulu gua. Habis dah duit gua lama-lama kalau begini. Buset dah, Lai. Lu ngapain di sini bawa-bawa karung? Mau nyolong ayam gua lu ya? Ingat umur Lai, udah tua masih nyolong aja lu. Jangan ngomong lu Don, gua lagi emosi tingkat jauh sini. Ntar gua karungin lu. Udah ah, gua mau pulang dulu. Daripada tambah gila gua ketemu lu. Buset dah, Dolai, tua-tua purik mulu. Kayak bocah kagak dibeliin main-mainan. Eh, gini amat ya jadi duda. Seandainya gua kagak keracunan toking main slot. Aduh, aduh, nasib, nasib. Tapi gua kagak boleh pesimis. Soalnya ada pepatah Thailand mengatakan lang hap kap lang nam lang ceng, yang artinya tetap menyerah, jangan semangat. Gua pengen buka usaha ah. Gua mau dagang, tapi dagang apaan ya kira-kira yang laku di zaman sekarang? Dagang cabe-cabean kali ya? Apa dagang janda-jandaan? Ahem, ahem. Sendiri aja lu Mang, kayak kiper. Mang, lu punya saldo apa itu? Gue bayarin sini gocap. Tapi utang ya. Ya, jadi gue garot di bocah. Gue lagi puyeng ini, kagak punya duit. Segala mau bayarin saldo. Gue kepret jadi kalajengking lo. Ya ilah, ada kali lu umpetin itu di sempak. Jadi sini gue dodok bocah. Buset, galak amat lu Mang. Ya udah sih, kalau kagak ada jangan emosi. Dasar bokel, botak limis, buakakakak, kabur. Siluman kadal, jangan lari lo. Awas lo kalau ketemu gua lo. Gua jadiin kau guling lo. Terus usaha apaan ini gua ya? Yang kagak pakai modal. Buset ya, kagak ada menangnya sama sekali gua main Zeus. Dari pagi sampai sore kagak berasa udah 700.000 lenyap. Gua kagak terima pokoknya. Lu liatin lu Ki pembelasan gua. Halo Toing, berjumpa lagi dengan Kauk Panhutan. Yah dialah, anak setengah siluman nongol. Ing, suntik lah Ing, suntik. Udah lama nggak disuntik gua. Ampun seribu ampun gua meluk. Kagak tahu kali gua lagi kesel sama aki-aki Zeus. Pakai segala muncul lagi lu di hadapan muka gua. Mendingan lu pergi uk sebelum gua makan lu. Buset dah, dikira gua kue uli kali, mau dimakan. Lagian emosi ngapa sih lu Ing? Tompel sepat. Gua habis kalah 700.000. Main dari pagi sampai sore kagak menang-menang. Lu lagi enak banget ngomong suntik aja lu. Sini pala lu gua kampak sini. Buakakakak. Ya kali gitu masih ada Ing, biar kita sama-sama emosi. Buset dah, dia tawa. Kabur. Gimana Kam? Gawean lancar? Alhamdulillah Mang, lancar. Bagus dah kalau begitu. Tapi betakan lu ya kerja di sini. Ingat Kam, kerja di konter jangan terima orang utang. Soalnya banyak teman mamang yang pada bangkrut gara-gara diutangin mulu buat main slot. Apalagi lu juga main, ya habis dah lu dipecat. Ya Mang, Nakam kagak kasih yang mau ngutang Mang. Ada Nakam ponakan Mamang. Sini datang, Mamang bilangin. Yah, gue curiga ini mah. Diem lu, Er. Lu mah ponakan gue yang paling medet. Kalau Nakam baru nih, ponakan Mamang paling ganteng sejagat kabeh. Ngapa sih Mang? Tong, lu punya duit apa? Bangsa sejuta buat modal Mamang dagang. Kagak punya Mang, Nakam kalau segitu. Tapi ada sih, cuman aja duit konter ini. Jangan Kam, jangan dikasih. Emang mau dagang apa lu Mang? Sampai minjem sejuta? Gue juga belum tahu ini. Tapi kalau udah ada duitnya mah, apa aja ntar sedapatnya. Ada nggak Tong? Ntar Mamang ganti dah kalau kepulangan modal. Kalau nggak, bulan depan dah kalau ayam Mamang pada netes. Aduh, gimana nih ya? Gini aja deh Mang. Mamang bantuin saya dagang aja ya. Gimana? Mamang saya kasih saldo dana 1 juta. Ntar Mamang jualin ke orang-orang. Nah, boleh dah, ya nggak apa-apa. Tapi jualannya gimana? Jadi kalau ada yang mau beli gocap, jual aja 55.000 Mang. Buat Mamang 3.000, saya 2.000. Tapi kalau cepet jadi 107.000 ya Mang. Mamang goceng, saya 2.000. Oke jadi. Jangan jadi-jadi aja lu Mang. Tapi bener kagak nih lu? Amanah. Buset, lu kagak tahu gua Wer. Nih, saya transfer nih Mang. Tuh, udah ya. Tapi tiap minggu jangan lupa setoran ya Mang. Oke siap ponakanku. OTW jualan dana. Yah nakam. Jangan kebuatan baik Kam. Jadi orang, walaupun nama saudara juga. Bagian Mang, habis ya. Kesian dia. Kerjanya ngadu ayam doang bisanya. Mendingan kalau dia bisa dagang enak, ada kemasukan. Eh buset, kemasukan setan. Eh, maksudnya pemasukan, Mang. Mudah-mudahan aja laku keras ini dagangan saldo dana gua. Eh, Tolai, mau kemana lo? Kayaknya udah ceria banget tuh muka. Udah kayak bocah abis dibeliin main-mainan. Iya dong, emang muka lu kusut aja, udah kayak baju loakan. Buset, kalau ngomong suka bener lu, Lai. Lu mau kemana itu? Buru-buru banget. Ke konter dong, mau depis buat Hongkong malam ini. Masih zaman lu ke konter. Udah sini sama gua aja. Lah, banyak duit lu. Buset, emang gua orang sembarangan. Udah sini, lu mau depis berapa? Gocap aja dah, buat 2 hari. Ya udah sini, 50.000 goceng. Eh buset, ada gocengnya begitu lu. Iyalah, sekarang gua dagang saldo dana, Lai. Mantap gak gua? Kakak kakak. Ya udah nih, duitnya. Oke, OTWTF. Udah tuh. Waktunya Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua. Akhirnya ada penglaris juga. Gua yakin banget bakalan untung besar ini gua. Soalnya di sini baru gua doang yang jualan saldo dana. Madis Oto belinya pada sama gua dong. Dengan begitu, keuntungan besar sudah di depan mata gua. Kak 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 kak. Mang, saldo dana ada, Mang? Lah, lu tahu aja gua jualan saldo. Tahu, Mang. Tadi Mang Tolai ngomong. Duitnya dulu sini. Lah, udah aja tayap dulu. Kagak percaya banget lu, Mang, sama gua, Mang. Yaudah, mau top up berapa lu? Gocap aja, Mang, buat ngilangin penasaran doang ini. Oke, siap. Tuh, udah. Mana sih duda? Nih, Mang. Oke, makasih ya, Mang. Mang, top up saldo lagi, Bang. Cepet. Eh, buset, gasik amat, Kam. Belum 5 menit. Iya, Mang. Udah mulai enak. Habis. Jadi nambah penasaran dah saya. Ya udah tuh. Wer, lu tahu apa kagak, Wer? Kalau sedekah sama anak yatim, pahalanya berlipat-lipat ganda, Wer. Udah tahu gua, Ing. Paling gua lu suruh sedekah sama lu. Ogah banget gua. Ya ilah, Wer. Gua udah meriang ini, Wer. Kalau belum balas dendam sama aki-aki cabul. Lu yang meriang, gua yang gerah, Ing. Gua bayar dah nih 20.000. Soalnya kagak ada duit lagi gua, Wer. Kagak ada, Ing. Gua habis bayar pajak tanah baba gua noh, yang diudik. Noh, lu bayarin saldo sama Amang Golden aja noh. Yaelah, saldo dari mana dia? Lah, sekarang dia dagang saldo dana, Ing. Dimodalin sama Nakam. OTW. Lah, Mang, kok Mamang ngikutin saya? Lah, siapa tahu lu kalah lagi. Kan bisa langsung top up sama gua saldonya. Iya juga ya. Berarti Mamang nyumpain saya kalah kalau begitu. Mbak. Buset, dia nangis. Nah, itu Mang Golden. Wah, gue punya Edi. Gue main demo dulu dah, biar dikata main beneran sama dia. Wah, kebetulan setan slot ada di sini. Lu kagak main, Ing? Lah, ini gue lagi muter, Mang. Wah, iya itu. Menang apa kalah? Menang dong. Masa Toing kalah? Kagak ada sejarahnya, Mang. Toing kalah main slot. Ini aja habis gue deh, tapi belum masuk ini, Mang. Wah, mantep lu. Ya udah kalau kalah jangan jauh-jauh deponya ya. Sama gua aja, oke? Buset ya, nyumpain gua kalah berarti lu, Mang. Ya dong, Ing. Kekalahan lu pada kan kemenangan gua, Ing. Kalau lu pada menang, ntar kagak ada yang ngisi saldo sama gua. Yah, dialah, habis lagi. Lu sih nyumpain gua kalah mulu, Mang. Tuh, apa gua bilang? Saldo Anda habis, Golden solusinya. Udah mau ngisi berapa lu, Ing? Gua kagak ada cash, Mang. Adanya saldo yang tadi gue win ini belum masuk tapi. Kalau mau, gue top up dulu, Mang. Sini cepet. Ntar kalau saldo yang gue WD tadi udah masuk, biar gue tap lagi ke lu cepet. Aduh, gimana ini ya? Ngeri-ngeri sedep sih ini gua. Tapi beneran ya, tap lagi ke gua, cepet. Tenang aja, Mang. Gua kan masih di sini. Oke, jadi. Nih gua tap nih. Kagak tahu dia kali. Kalau gua titisan Abu Nawar. Wah, ada bunyi-bunyi saldo masuk nih. Bisa kali disenggol. Gue banting aja lu sini, jangan pakai disenggol. Ayolah kawanku, kita kan sesama dewa. Lu dewa rungkat, gua dewa belangsak. Dobel karet. Kalau mau belilah. Nih gua jualan saldo dana nih. Wah, yang bener lu, Mang. Utang boleh utang, Mang. Utang mata lu soek. Bayar langsung lah. Tukar sama mimpi dia nih, Mang. Gua semalam ngimpi tompel gua jadi ular babi. Terus palanya aku Daniel, Mang. Wah, yang bener lu, Ok. Biasanya gua kalau mimpi suka lupa, Mang. Tapi kalau ini nggak tahu ngapa ya. Gua masih inget aja, Mang. Wah, kode alam ini, Uk. Ntar dulu, gua cak-cak dulu nomornya ya. Lah, enak aja lu, Mang. Main cak-cak aja. Bayarin dulu lah. Ya udah, nih cepet nih, gua tap. Tuh, udah ya. Wah, kak. Padahal gua modal ngarang doang. Wah, kakak. Dewa belangsak dilawan. Mang, tap lagi, Mang, 300 ribu. Udah habis lagi aja nih gua. Malah lagi resep banget ini. Lah, yang tadi belum lu bayar. Iyalah, sekalian ntar gue bayar. Gue habis WD 700 tadi, Mang. Tapi belum masuk ini gue WD. Tenang-tenang aja lu, Mang. Pokoknya Ya udah, tapi jadi 500 ya sama yang tadi. Halus itu mah. Baru gope. Banyak gope gue bayar, Mang. Tuh, udah tuh. Siap, Mang. Ini baru tukang saldo yang amanah. Ing, ngomong-ngomong gue pengen berak ini, Ing. Bentaran. Lu jangan kemana-mana ya. Jangan kabur lu. Soalnya lu belum bayar saldo gua tadi. Kagak, Mang, emang gue burung apa? Pakai kabur segala. Kagak jadi dah, ntar lu kabur lagi. Biarin dah, gua tahan-tahan dikit. Lu kan rada-rada orangnya. Ya udah sono berak, Mang. Jangan ditahan-tahan, ntar jadi penyakit, Mang. Kemarin oh tetangga gua nahan berak meninggoy, Mang. Lah, yang bener lu, Ing. Jadi atut gua. Ya udah, gua berak dulu dah. Jangan kemana-mana lu ya. Habis ya tetangga gua nahan beraknya di tengah jalan tol, meninggoy dia, ketabrak mobil. Kena aja gue hipnotis. Lah, Toing kemana nih bocah? Dia di dangkalan badah, gua ditipu. Ya adalah, malah belum bayar lagi Toing. Rugi dah gua kalau begini. Bangkrut dah gua. Gimana ini gua ya, setoran sama nakam? Bisa-bisa dipecat gua jadi mamangnya ini. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Cari siapa ya, Dek? Lah, Mang Goden yang punya rumah ini kemana, Bang? Hah? Mang Goden? Saya nggak tahu dia kemana. Yang jelas rumah ini udah dikontrakin sama Goden. Ya, duit setoran saya gimana ini ya? Ya, dipecat deh nih saya. Ya dah, jadi pengemis sementara buat nyari tambahan bayar setoran sama nakam. Pak, kasihan Pak, dari lahir belum makan, Pak.